Hormatlı dinleyiciler, biz size hazır Merkez Aziye oyuncu ekspert Bruce Panier'in Turkmen hükümeti öz yalanına özü çoloştu atlı makalasını eşittir yeriz. Onun aydılan pikirleri özünü değişli olup olur azatlık radyosunun pozisyasını anlatmayar. Türkmen hükümeti öz yalanına özü çoloştu. Türkmenistan esasan çöllör bilen örtülönür. çöller bolso salgınları bilen meşhurdur. Çölde adamlar uzakdan köp su ya da oaz esyalı hakikatte yok zatları görgerler. Türkmen hükümeti Türkmenistan'ın daşındaki adamlardan şoları görmeklerini isleyer. Prezident Kurvanlı Berdi Muhammedif'ten başlap ehli Türkmen resmilerinin pikirici. Türkmenistan'a yok zat yok. Adamlar bağtiyar, binalar ovodon, gelecek yalkımlı. Yurdun içindeki adamlar olsa hakikatin başka çadığına katı kovu Olorun köpüsü heniz gütör manka, uğun, şeker, nağıt pul almak umidu bilen dukanların yada, bankların daş yüzünü iyir ertirden olor açılmanka, hatta onun, onunla ozor novotodurup başlayarlar. K Kävilr olsa qaatan çörök ölöklrünü gözlləb bir zevil döryr. Yuğurdun dşına qa adamların köpphesi yourrdun içinə olup geçən vaKlar varada haqiixtı bilərlerr ve Türkmen hükümetünün beyk tep gitlər varada diyanlarını kənvir onup barmayarlar. Yönü qoloydu kimdir viri Türkmen hkkimyttr diyanlarını önnaydı. ve bu yurdu daşırdan gelecek ören derur yardımdan mahrum etdi. 15-nji aprelde Türkmen hökümetini tarapdar website orient koronavirusun oktisadı we sağlık pudogu yetirgen təsirini yenip geçmeklerine yardım vermek üçün Evropa Birleşiginin qoğuşok yurtları 20 milyard euro mesberini Yevropa topor atlı maliye himayetini tayarlı yani onu xavar verdi. Bu maliye himayeti merkezadi yurtlarını hem ödü üçün alyar. Yani Yevropa Birleşiyonun bu himayetini dünge Qırgıdıstan 36 milyon evro, Tacikistan 48 milyon evro ve Özbekistan 36 milyon evro kömeg alır. Nem üçün Qadavistan ve Türkmenistan himayet almayar. Sevabı Avrupa Birliği'nin kriteri lorna bu iki yurdum hükümetlerinin berianıktı sadi görkezilerni göre olor gowşok del aslı bu bütün dünya bankının kriteriyasıdır görünüşünden Avrupa Birliği şondan peydalanýar bütün dünya bankının adam maşyna düşen milli girdici boyunça çaklamalara ýetäsatlanıp berýän reitingini berä Türkmenistan we Türkmenistan ortadan dünýä gür girdicili ýurtlaryň hatarına girýär Bu yurtlarda ortaça yıllık aylık 4086 dolar bilen 12615 12 dolar aralığındadır. Turkmenistan'dan kaçıp çıkan Türkmen aktivistleri tarafından Avrupa'dan dolandırılan Turkmenistan'ın Kronikos web saytı 16. April'de veren haberinde Türkmen hükümetinin yurtta yıllık ortaça aylığı 7065 dolar müsbörünü kesgitlendiğini atlattı. Havarda bu gorkadıcının 1 dolar 3 yarım manat müsbörünü kefiyetlenen valyutanın yurt içindeki resmi alış çalış bakasına esaslan yanlığı belleniliyar. Manadın haqiqi hümmedin açıp gorkadıyan qara vazarın nırhı boyuncu yurtta yıllık orta çaylı kaki 1200 dolar tüvrü ünlüdürü. Belli üçün aydılsa bu görközücü Türkmenistanı ortodon pes girdicili yurtların sanavunun aşağı bölüğüne girderdi ve Evropa Birleşiyonun hemayetini değişle ederdi. Türkmenistan hakikattenle bu yardımının peydalanırdı. Türkmenistanı ozola mesası azı önümlerinin gıtçılığı vardı. Wurudçuluk 2016-njy ýylda başlandy. Ähli gowymyşlaryny koronavirus keteli hasawaldan türkmen san hyýadyr. Quwwatdy. Ferhedleriň öňküsinüň we taryh has birk möhürledi. Xarytda ýa-ny türkmen Ferhediniň Eýran we Gaýda Eýli ýeterli azyk önümlüriniň we günnelik karitlaryň bahalary ýokurlanýar. Azatlyk radiosu paýtagy Aşgabatda polisiýanyň enni şäher girelgilerini, awtobus mendillerini, mekteplerde we beýleki jemgyýetçilik tezgahlaryny adamlaryň gyzgynyny ölçümeldigini habar berdi. Yönü dövlet adamların gıdgınını ölçemekler üçün polisi işgərlərini termometr bermedi. Ona derek oların özleri termometr satın alman edildi. Türkmen hekimiyyətləri xüsusanlı halkın çəkiyyən cevri varadı haqiqatı aydan bolsadu. Belki Evropa Birleşiği Türkmenistan'a adından 36 milyon euro berirdi. Bu meselen polisi işgallerine termometre satın alıp verme üçün yeterdi. Yön yani eger Evropa Birleşiği Türkmenistan'a şeyle himayet veren üpçün etse, Birleşiğin kever resmilerine Türkmenistan'a kimdir birine değişli olan Nemis banklarının akı 24-25 milyard dolar tövürüvi pul var adı soru dörerdi. Türkman hükümetinin dörediyen sağlığımına göre yurtta hem medat ol hayır sahabada mehtaş del. Muna sonku misal haçı nabaşanın aşkavatta ki Nabaşan 6. aprelde onlarca Amerikan rayetini birleşen iştahatlara dolanmağa yardan verenli üçün Türkmanistanı minnettarlık bildirip yayrıdan beyanatıdır. Şeride beyanatda Abaşanın Türkmenistanı COVID-19 pandemiyyesine karşı görüşmekte laboratoriya sistemalarını tayyarlamak, keselçilikli yağdayları gözləb tapmak ve epidemik göde üçlüğünü aktivleştirmek, çəri görmək üçün tehniki bilərmənləri tayarlamak və tayarlığı üçün etmək, tövək gölçülüklər var adı xabar vermək yarı maqsatlar üçün 920 min dolar məsbərinə sağlıq yardımını beryənləgi. Şəli də Abaşanın 20 ilin doğamını Türkmenistanın dine sağlıq pudonu 21 milyon dolar, cemi 201 milyon dolardın qovraq yardım beryənləgi aydıldı. Türkmenistan'ın daşarı işir istirligi beyanat yayradıp bu mağlumat yalanıydı. Yönü Türkmenistan'ın abaşı kampanyaları bilen umumu bakatı 3,5 milyar dolara barabar bulun. 167 sani tasdamanı şerit namanı durmuşu geçirenliğini sözünü koştuyu.